Bizim evimizge pek çoq musafir kele. Soy-soplarımız, ana-babamnıñ tanış-bilişleri ve menim dostlarım. Olarnıñ arasında pek çoq meraqlı insanlar bar, milliy areketniñ faal iştirakçileri, ocalar, uquq qoruyıcılar, ressamlar, jurnalistler, teatrimizniñ artistleri. Olar pek meraqlı insanlar ve olar aqqında saatlernen ikâye etmek mümkün. Amma men yanvar on altıda bu dünyanı terk etken Zampira bita Asanova aqqında ikâye etecem. Çünki o kibi Vatanına, milletine sadıq olğan insanlarnı halqımız bilmek kerek. Yaş nesilimizge ise o ibret olmalı. Şu maqsadnen evimizde olğan vesiqa, kitaplar ve fotomateriallarnen qullandım. Zampira bitanı yaqından bilgen milliy areket iştirakçilerinen qonuştım. Zampira Asanova Qırımda, Aqmeçit rayonınıñ Bayqıyat köyünde Hacı Selâmet ve Abibe Şerfi Asanovlarnıñ qorantasında 1941 senesi aprel 26-da dünyağa keldi. O, üç yaşında olğanda bütün qırımtatar halqı kibi qorantasınen sürgünlik faciasını başından keçirdi. Bütün qırımtatar halqı kibi, Zampira bitamıznıñ qorantasında er vaqıt Vatanımız aqqında laf yürsetile edi. Öyle müitte Vatan küreşine sürgünlik topraqlarında ösip çıqqan faal yaş nesil yetişip qoşuldı ve olarnıñ arasında Zampira Asanova. Zampira Asanova qorantasında üçünci evlât edi. Onıñ qardaşı Parih Asanov 1967 senesi Taşkent vaqialarında faal iştirak etkeni içün milisler tarafından köteklene. Soñra eki sene apshanede buluna. Anda da nizam qoruyıcıları onı tınç qaldırmaylar. Andan çıqqan soñ sağlığı daa da zayıflaşa. 1973 sene 30 yaşlı Parih vefat ete. Mürşide ve Semade tataları da milliy areketke qoşulalar. Milliy areket veteranı, uquq qoruyıcı Ayşe Seytmuratova böyle hatırlay, Semade tatası Moskvada yaşay ve onıñ evinde o zaman maña çoq aftalarnen qalmağa kerek olğan edi. Pek musafirçen, oqumışlı qadın. Zampira Asanova Rolan Kadıyevni, Ayder Zeytullayevni, Enver Ametovnı, İbraim Halapovnı, Reşat Cemilevni, Reşat Bayramovnı, Murat Voyennıynı, Münire Halilovanı, Mustafa İbrişni, Eldar Şabanovnı ve belli Moskva dissidentlerini safdaşları ve fikirdeşleri dep saya edi. O zaman Moskvada oquğan studentler rahmetli yazıcılar Ervin Ümerov ve Emil Amit ile belli bala şairi Nuzet Ümerovnen defalarca körüşip, halqımıznıñ aktual meselelerini muzakere ete ediler. Olar çeşit uquq qoruyıcılarnen körüşip, bütün alemge SSRde qırımtatarlarnıñ milliy meselesi çezilmegenini bildire ediler. Zampira Asanovanıñ ana-Vatanına, milletine olğan sıñırsız sevgisini, milliy ğayetke sadıqlığını yapqan faaliyetinden añlamaq mümkün. Zampira Asanova qırımtatar milliy areketiniñ çoq önemli bir insanlarından birisi. Men onen altmışıncı yıllarnıñ ortalarında tanış olğan edim Moskvada. O zamanlar qırımtatar milliy areketinde bazı bölünme degil de, eki bir aqıntı bar edi. Birisi bu, işte, partiyağa muracaat eteyik, yalnız bizim malümatlarımız dış memleketlere çıqmasın. Ekinci aqıntı, insan haqları birinci sırada, bizim bütün halqımıznıñ durumı aqqında malümatı dış memleketlere bildirmek, insan haqları içün küreşken başqa insanlarnen bağ tutmaq, bu kibi ne bar edi. Ve eki grupp arasında epeyce tartışmalar bar edi. İşte, 1968 yıllarında men Moskvağa kettigim zaman, Zampira Asanovanen tanıştıq ve o, meni oradaki dissidentlernen, Viktor Krasin, Pötr Yakir. Roginskiy kibi arqadaşlarnen tanıştırğan, Pavel Litvinov. Men onıñ ismini birazdan soñ daa eşittim, o, Budapeştte olıp keçken kommunist partiyalarınıñ rehberlerine muracaat yazılğan edi, Sovetler Birliginde insan haqları nasıl durumda olduğını, ve orada qırımtatar meselesi de bar edi. Bu muracaatnı esas olaraq dissidentler imzalağan edi ve o imzalağan arqadaşlarnıñ arasında Zampira Asanovnıñ da ismi bar edi. Böylelikle birinci kere qırımtatar meselesi ve qırımtatarlarnıñ temsilcisiniñ isiminen dünyağa, böyle dış memleketlerine bizim meselemiz bildirilgen edi. Zampira Asanova bu zaman iç zaman milliy areketimizden çekilmedi, daima bütün qaynaq yerlerinde iştirak etti. 1969 senesi, iyün altıda, Moskvada, Mayakovskiy adına meydanda onıñ ğayesinen teşkilâtlandırılğan numayışqa Zampira Asanova birinci olıp kele. Numayış vaqtında havflı adiseler olacağını bilse de, safdaşlarınıñ itirazlarına baqmadan, meydanda soñunace olarnıñ sırasında oldı. Zampira bitanen beraber safdaşları Enver Ametov, Reşat Cemilev, İbraim Halapov, Ayder Zeytullayev bar edi. Olar rus tilinde yazılğan Kommunistı, vernite Krım krımskim tatarам! Prekratить goneniya na krımskih tatar! Svobodu generalu Petru Grigorenko! Da zdravstvuet leninskaya natsionalnaya politika! Şiarlarınen altı daqqa devamında turıp oldılar, çünki olarnı milisler yaqalap, Petrovka 38-ge alıp bardılar. Amma çetel jurnalistleriniñ diqqatını halqımıznıñ problemalarına celp etmek içün bu altı daqqa yeterli oldı. Bu tarihiy adiseni milliy areketniñ faal iştirakçisi, safdaşı Ayder Zeytullayev böyle hatırlay. Endi añlaştıq. Moskvağa ketecek Halap İbraim, men, Zamfira i Amet Enver, dörtmiz. E vot, men Moskvada Krasinnen yürgende, ne içündir bir yanda olğanda daa öyle tüşünce yoq edi mende. Bizleri uracaqlar, ebet Zamfirayı da acımay uracaqlar. Aha, Zamfira qıçıracaq. Vot, nasıl etip çıdaycam, sen maña yardım etamasañ. Mına bu tüşünce meni iç raat qoymay, Moskva içine men bir özüm yürem, pahıl kibi Cemil Reşat rastkelmesinim, Moskvada bu. Aha, selâm, selâm, e, toqta, ya ne içün vekiller, ne vaqıt keldiñ? Men dedim, mına dört-beş kün oldı kelgenim. Ya vekiller arasında yoqsıñ da, men vekil degülim, dedim. Ya ne işten keldiñ, dedi. Men dedim, yemin etseñ, aytacam. Ne, ne yapqanım. Amma yemin eteceñ, kimse ağzımdan laf aytmaycam. Aha. Soñ, ebet, yemin etkendir, menim inatlığımı bilesiñ sen. Soñ dedim, böyle-böyle işten keldim, Zafiray deñiştirip olacañ, dedim. Deñiştirim, dedi. Quçaqlap bunı sevdim. Ne de olsa, biz endi aytılğan daqqada ya korrespondentler endi beklep oturalar. Qaçıncı sene bu? Sene, künü hatırañızdamı? Senesi. Altıncı iyün 69 senesi, ploşçad Mayakovskogo. Bizler endi meydanğa çıqtıq, kimse yoq, tınıç. E, bayraqları qoyundan çıqarıp, köterdik. Zamfira bu arada qandan tapqan o çiçekleri, bilmem, kelip Mayakovskiyniñ bosağasına diycem işte, o çiçekleri öyle yaydırıp qoya. Soñ Cemil Reşat yanına kelip, Zamfira tutacaq plakatı, Reşat tuttı da, ekisi tuttılar o plakatı. Resimde o körüne. Epimiz birer plakat tutamız, bular ekisi tutalar. Aytacağım, mına böyle etip Zamfiramıznıñ yigitliğine iç bir qarar, teraze, ölçü yoqtırdır, deyim men. Öyle yürekli insan belkim vardır apaylar arasında, o zaman, ebet, olarnıñ haberi yoq edi. 1980-nci seneler Zampira Asanova vatanına qaytıp, Qırımda cemaat faaliyetini devam ete. Bizim halqımıznıñ meselelerinen bağlı er bir tedbirde faal iştirak ete. Men aqlımda mına 2004 senesi oranjevıy revolütsiya olğanda men kitemen Kiyevağa dep. Ay, keliñ bizge, bizden rükzakların şiin toldurıp netip kittik. Arabat faciasınıñ qurbanlarına bağışlanğan hatıra tedbirleri. Musa Mamutnıñ ve onıñ ömür arqadaşınıñ ruhuna bağışlanğan dualar. Zampira apte Asanova bizim hatıramızda alçaq göñülli, aqıllı, ğayeli, cesur, Vatanına sadıq olğan insan olaraq qalacaq. O, hasta alına baqmadan, bütün tedbirlerde faal iştirak ete edi. Atta özü de çoq tedbirlerniñ başında tura edi. Halqımıznıñ halq olaraq saqlanmasında tilniñ emiyetini añlap, o, bizim balaçıqlarımıznı ana tiline celp etmek içün çeşit şiir ve tapmacalar yarışlarını keçire edi. Balaçıqlarnı quvandırmaq içün olarnı taqdirley edi. Ondan ğayrı, halqımızğa qol tutqan uquqqoruyıcılarnı iç bir vaqıt unutmay edi. Petro Grigorenkonıñ yüzyıllığına bağışlanğan tedbirlerde de faal iştirak etti. Bir sıra qadın-qızlarnı Kiyevge Petro Grigorenkonıñ hatırasına bağışlanğan tedbirlerge yollağan edi. Dubrovka köyünde muhtac olğan meshetin türk qartını ziyaret etüv. Mustafa Hairovnı hastahanede yoqlav ve daa çoq çeşit tedbirler. Zampira Asanova biz içün, avratlar içün vapşe bir nümüneli bir avrat edi. Çünki o Aqılı özüni pek able yüksek tutmay edi, able daje vot nasıl söyleyim, alçaq göñlü edi avrat. Em bütün a bu bayramlar olsun, ille bizi toplay edi, Şevçenkonıñ nesi, Grigorenkonıñ olsun, on sekizinci may, soñ bizi bir kün topladı da dedi, qızlar, Epimiz de fesler tikiyik de kiyip geziyik, ştob körsinler, şto biz endi asil qırımtatarları dep. Vot, o öyle yapaydı da. Özünde de olmasa beş kapik parası çıqarıp veriydi. Ma saña. On birinci senesinden başlap, Zampira Asanova Arqadaş uquq qoruyıcı cemaat teşkilâtınıñ azası edi. Zampira Asanova kibi halqımıznıñ uzaq sürgen ve bugün de devam etken küreşiniñ faal iştirakçileri, rahmetli professor Refik Muzafarov, Reşat Cemilev, ateşin publitsist şair Eskender Fazıl, İdris Asanin, ekim Fuat Ablâmitov, jurnalist ve yazıcı Sabriye Seutova, Enver Seferov ve digerleri hatıramızda ebediy qalacaq. Bizge başqa yılbaş kelir, kelir bir kün, inşallah. Tek sen, yurdaş, ümüt coyma, küreşmekten iç talma.